Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel in nan kutnem ka lo kai sal. Tuiṭum khal Baibal bung cang siarnak kan nei sal pei ih, Semtirnak bung 13 pum siarsuah kan tum sal pei. Abram le Lot an ṭhen aw. Semtirnak bung 13. Cutiin Izipt ram in Abram cu a suak ih saklam ram Negev lamah a nupi le a neihmi hmuahhmuah thawn an feh. A hnenah Lot khal a tel. Abram cu milian zet a si ih tuu, me, caw pawl tampi a nei ih sui le ngun khal a nei. Negev in a pok ih riahbuk pakhat hnu pakhat a ṭhawn vivo ih hmaisabik ih riahbuk a saknak Bethel le Ai karlak ih ramlam ah a feh. A hmaisa ih biakṭheng a tuahnak hmun a thlen tikah Bawipa ih hmin a ko. Cule Abram thawn a feh vemi Lot khal in tuu le me le caw pawl tampi a nei ih hnen-um tla a nei. Abram le Lot cu ṭilva tampi an nei veve ih rannung ei ding hrampi khopkham a um lo ruangah hmunkhat ah an um tlang thei lo. Curuangah an ṭilva kiltu pawl karlak ah napi ih tawh-awknak a suak. Culai ahcun Kanaan mi le Periz mi pawl cuih ram ah an um lai hrih a si. Cutikah Abram in Lot hnenah, "Sungkhat kan si ih na minung pawl le ka minung pawl hi to rero ding an si lo. Kan ṭhen aw sawn pei. Na duhmi ram hril awla cutawkah feh aw. Kei hmun dangah ka feh pei," a ti. Cutikah Lot cu khua a cuan ih Bawipa ih hmuan le Izipt ram vek a simi Jordan tiva kap phairawn cu Zoar tiang tidai tam zet ih ngahmi ram ṭha a si kha a hmu. Culai ahcun Sodom le Gomorrah pawl cu Bawipa in a siatter hrih lo. Lot cun amah ih hrangah Jordan tiva kap phairawn zate in a hril ih nisuahnak lamah a cer. Cuticun an ṭhen aw ta. Abram cu Kanaan ram ahcun a um ih Lot cu phairawn ih khuapi lakah a um. Sodom khua kiangah buk a sak. Sodom khuasungmi cu mi ṭha lo zet an si ih Bawipa ih hmaiah an sual ngaingai. Abram Hebron ah a cer. Lot ih a tlansan hnu cun Abram hnenah Bawipa in, "Na umnak hmun ihsin sak le thlang, nisuah le nitlak, khuazakip hi ṭha tein zohhnik. Na hmuhmi ram hmuahhmuah hi nangmah le na tesinfa hnenah ka lo pe ding ih kumkhua in na ram a si ding. Tesinfa tampi ka lo pe ding ih leilung par ih leidip siar cawk lo an si bangin na tesinfa khal siar cawk lo an si ding. Cutiin hi ram hi a tung a vangin hal thluh aw, ziangahtile a zate in ka lo pe thluh ding a si," tiah a ti. Curuangah Abram cu a riahbuk a ṭhawn ih Hebron khua Mamre sasua kung kiangah hmun a khuar. Cutawkah Bawipa ih hrangah biakṭheng a don. A thu kan siarmi a ngaitu, a siartu siseh, a thar in Bawipa in thlaw in suah hram seh. Amen.